tema va en especial para el grupazo Abismo Tropical. ¡Vámonos! Hoy me encuentro muy lejos, llegó el sabor de la tierra que me Este tema va en especial para Lorenzo Lázaro, allá en Nueva York. y de mis hermanos y del barrio que me vio crecer. La nostalgia me destroza el alma y quisiera volverlos a ver. El recuerdo se me hace tristeza, la tristeza me hace llorar, y entre llanto parece que miro a mi pueblo y a mi dulce hogar, y también a mi madre bendita. Este tema va en especial para la agrupación Abismo Tropical. Este tema se llama Mi Pueblito Querido, y toda la gente de Tenango, Tepeshi, regresar a mi y el sueño más hermoso llamado, y mi Dios me lo ha de conceder, para morirme allá con los míos. Es muy triste encontrarse ausente de la tierra donde uno ha nacido. y con este tema saludamos a toda la gente que radica allá en la Unión Americana. Los amigos y los seres queridos que el destino nos hizo dejarlos. Ahí va el saludo para el Chacaloso. Yo he vagado por grandes ciudades, por sus calles rete bien alumbradas, pero nunca he olvidado a mi pueblo, y ni pienso olvidarlo por nada. Venga, dice, Que tenga somos y su casa de seremos adobe y una que otra Tlacomulco, la calle bella. empedrada. Siempre Yo seremos ansío con todo mi ser representando todos regresar los a mi 19, pueblo que todos los mi COVID-19, Dios me lo ha de el que conceder, arrasa, para morirme allá con los y míos. toda la raza unida de Tenango, Tepeshi. Órale, hasta